Grasas ba Maromak. Kristu nia dame, Kristu nia pás, hamutuk ho ita-boot sira iha igreja laran, hamutuk mós ho ita-boot sira ne'ebé ke asiste ami iha transmisaun direta. Ita hotu hahi'i, adora ita-nia Na'i. Iha tempu ou situasaun saida de'it, ita rekoñese Maromak maka Na'i. Mezmu ita enfrenta situasaun difisil, Maromak Na'i. Mezmu ita hasoru problema, Maromak Na'i. Mezmu ita hetan terus, Maromak nafatin Na'i. Maromak kontrola buat hotu-hotu. Ita-boot sira hatene tanba estadu de emerjénsia, ita la konsege halibur ou hala'o ita-nia atividades iha igreja hanesan baibain. I mosu lockdown, mosu konfinamentu, mosu izolamentu, serka sanitária. I ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba família. Ha'u-nia família, projetu Maromak nian. Ha'u hili tema ida-ne'e, tanba agora tempu ne'ebé ke ema hotu-hotu iha mundu tomak hasoru krize, krize finanseira, krizes kona-ba servisus, krizes oioin. Tanba vírus afeta iha nasaun barak-barak, ou nasaun sira hotu. Mosu mós problemas familiár, problemas iha família. Feen-la'en, mosu mós divórsiu, mosu mós problemas oioin. I ita-boot sira hatene katak Maromak Na'i ba família. Se Maromak Na'i ba família, ha'u tenke entrega ha'u-nia família ba Maromak, ba Na'i Maromak. Ha'u hili testu ida iha ne'e, iha Josué, kapítulu 24, versíkulu 15. Josué, kapítulu 14. Ou, Josué, kapítulu 24, versíkulu 15. Bíblia dehan hanesan ne'e, ha'u hili parte ida-ne'e. Josué nia ko'alia: Ha'u no ha'u-nia família serve ba Na'i Maromak. Dala ida tan. Josué nia ko'alia. Josué kapítulu 24, versíkulu 15. Ha'u no ha'u-nia família serve ba Na'i. Josué nia foti desizaun hodi serve Maromak hamutuk ho ninia família. Nia dehan ba ninia feen, nia dehan ba ninia oan sira: Ita hotu serve ba Na'i Maromak. Ita-nia família, ita-nia umakain serve ba Na'i Maromak. Se sira iha ne'ebá lakohi, konforme sira-nia direitu. Se sira iha ne'ebá lakohi, konforme sira. Maibé Josué nia dehan: Ha'u no ha'u-nia família serve ba Na'i Maromak. Iha tempu krize, ita pai, ita mãe, ita maun-alin sira mós bele halo hanesan Josué. Mós bele dehan: Ha'u sei serve ba Na'i. Ha'u no ha'u-nia apá, no ha'u-nia amá, no ha'u-nia maun-alin sira serve ba Na'i. Ita nu'udar xefe de família bele dehan: Ha'u no ha'u-nia família, no ha'u-nia oan sira serve ba Na'i de'it. Tanba sá ha'u ko'alia hanesan ne'e? Tanba Bíblia família, patrimóniu ne'ebé primeiru, patrimóniu ne'ebé number one, númeru satu. Família importante liu sasán. Família importante liu buat sira hotu-hotu. I agora tempu hanesan ne'e, parese ke ema komesa haluha. Parese ke oan sira lakohi besik tan pai mãe sira. Parese ke maun sira lakohi besik tan alin sira. Sira agora komesa moris dook uitoan, izoladu uitoan, i ita presiza kuidadu ho ida-ne'e. Ohin ha'u tema, ha'u dehan tiha ona ha'u-nia tema, ha'u-nia família, projetu Maromak nian. I ha'u hakarak aprezenta pontus balu, ou pilár balu, ne'ebé bele ajuda joven sira ne'ebé seidauk kaben, seidauk hola feto, seidauk hola mane. Se karik ita hola tiha ona, hola tiha ona feto, hola tiha ona mane, ita presiza aplika pilár sira-ne'e. Iha uma-kain, pilár ne'ebé primeiru, fidelidade. Wainhira ha'u ko'alia kona-ba fidelidade, mai hamutuk ho respeitu, mai hamutuk ho justu. Ema ne'ebé fiél, fiél ba feen, fiél ba la'en, família ne'e iha potensiál hodi sai susesu iha sosiedade nia leten. Efésios kapítulu 5, versíkulu 25, Bíblia dehan: Imi, la'en sira, mós tenke hadomi imi-nia feen, hanesan Kristu Jesus hadomi igreja. Maromak nia liafuan klaru tebetebes. Maromak nia liafuan ko'alia ba xefe de família, ba mane sira, mane sira, hadomi imi-nia feen, hanesan Kristu Jesus hadomi igreja. Depois tuirmai Bíblia dehan, ne'ebé entrega an ba mate. Entaun, ita nu'udar xefe de família, nu'udar mane, tenke hadomi ó-nia la'en, ó-nia feen, tenke sai setia. Efésios kapítulu 5, kapítulu 5, versíkulu 22, 28, Bíblia dehan: Imi feen sira, hakru'uk ba imi-nia la'en, hanesan mós hakru'uk ba Jesus. Liafuan iha ne'e hakru'uk, la'ós feen sai atan ba mane sira. Hakru'uk iha ne'e hatudu, kolaboradora, ajuda, tulun, respeita, kolabora, submisaun. Entaun, iha kazamentu, ba ita-boot ne'ebé seidauk hola, seidauk harii família, seidauk hola feen, seidauk hola feto, seidauk hola mane. Maibé ba ita ne'ebé hola tiha ona, Bíblia dehan, pilár ne'ebé primeiru aprezenta fiél, fidelidade. Sai fiél ba malu. Pilár segundu ne'ebé ha'u aprezenta ba igreja. Pilár ida-ne'e akontese problemas ne'ebé tanba ema la halo pilár ida-ne'e, ou la pratika pilár ida-ne'e. Komunikasaun. Se la iha komunikasaun, mosu problema iha uma laran. Se la iha komunikasaun, mosu falta de respeitu, falta de kompreensaun importante iha komunikasaun. Tiago kapítulu 1, versíkulu 19, Armindo, Bíblia dehan, imi tenke prontu hodi rona, keta ansi hodi ko'alia, i keta hirus dook. Bíblia ko'alia kona-ba ida-ne'e ba ita, feto ou mane, feen ou la'en. Hodi iha komunikasaun iha família nia laran. Se la iha komunikasaun, hanesan ohin ha'u ko'alia, mosu xoke, mosu problema, mosu difikuldades. Pilár terseiru ne'ebé ha'u hakarak aprezenta ba irmaun sira, finansas. Finansas. Tempu ne'ebé difisil agora, kazamentus barak, famílias barak, sira haketak malu, sira soe malu, tanba problema finansas. Tanba finansas, ko'alia kona-ba osan, buat ne'ebé ita presiza iha uma laran atu sosa, presiza osan. Entaun, finansas, se la iha komunikasaun ba malu, se la iha fidelidade ba malu, ita-nia finansas bele monu. Se ita la iha organizasaun, planejamentu, programa, ita-nia kazamentu bele estraga, ou família bele haketak malu, tanba finansas. Finansas agora, igreja, ema barak osan la iha. Hodi sosa foos, hodi sosa mina, osan la iha. Entaun, wainhira osan la iha, oinsá mak família bele moris? Se problema finansas la konsege rezolve, entaun la barak problema finansas mosu, tanba sira la konsege ou la hatene halo administrasaun. Ne'e mak importante ita hatene administra, uza ho kuidadu ita-nia finansas. Tuirmai, pilár ne'ebé ha'u aprezenta ba ita-boot sira, domin, domin. Na'i Maromak nia liafuan dehan, la'en sira, hadomi imi-nia kaben, ou imi-nia feen, ou imi-nia la'en, hadomi malu. Ha'u sempre halo reflesaun, ha'u sempre hanoin. Wainhira ema namora, ema lori ba paseia, ema fó ai-funan, ema fó hadi'a, wainhira namora, hanesan buat ne'ebé luar biasa, kapás loos. Maibé depois que kaben, tempu la iha para paseia, la lori tan ba piknike, la lori tan ba paseia iha fatin seluk, tempu la iha. Entaun, iha kazamentu presiza iha amor sakrifisiál, domin sakrifisiál, domin romántiku. Wainhira ha'u dehan liafuan sakrifisiál, ha'u hakarak dehan katak feen-la'en sira prontu hodi halo sakrifísiu, hodi tulun malu hamutuk, hodi ajuda malu, komprende malu, respeita malu, pasiénsia ba malu. Sempre iha komunikasaun, respeitu. Maibé ha'u mós dehan, domin. romántiku katak nafatin fó sai liafuan domin, fó sai liafuan ne'ebé hanesan hodi foti nia, hodi onra nia, fó sai liafuan romántiku, fó sai liafuan ne'ebé ke hanesan dudu nia ba oin, sosa hadi'a oan ida, enkoraja nia. Dehan ha'u hadomi ó, ó mak espesiál mai ha'u. Tanba se ita la kuda liafuan sira-ne'e iha uma laran, problemas ne'ebé mosu loron-loron bele hamate domin iha laran, iha família laran. Parese ke bainhira namora buat hotu, midar loos bainhira kaben, parese ke midar la iha ona. Parese ke buat midar hotu ona. Maibé la'ós. Bainhira ita kaben, midar sei kontinua. Entaun, ha'u aprezenta ida-ne'e ba ita-boot sira, hodi hatudu katak tempu agora difisil ba ema hotu-hotu. Ema barak la atu servisu, ema barak halai ba foho, tama iha Dili, ou tama iha kapitál, servisu la iha. Entaun sira hanoin ha'u bá foho, tanba to'os iha, ha'u bá servisu iha to'os. La oke, loos ona, maibé kuidadu ho ita-nia família. Kuidadu ho ita-nia uma-kain. Hodi diabu labele hamonu. Hodi diabu labele estraga. Hodi diabu labele sobu. Entaun presiza kria ambiente saudável. Tenke iha, primeiru, ha'u dehan tiha ona, fidelidade. Feen-la'en setia ba malu. Tenke kria ambiente komunikasaun. Kria ambiente ne'ebé ke komunika ba malu. Sempre iha respeitu ba malu. Sempre hadomi malu. Tenke kria ambiente hodi kuidadu ho finansas. Labele gasta osan arbiru de'it. Labele gasta arbiru de'it. I biasa mane ko'alia hanesan ne'e: osan ha'u-nian, ha'u sosa konforme ha'u hakarak. Ha'u sosa konforme ha'u hanoin, tanba ha'u mak servisu. Osan ha'u-nian. Maibé momentu ne'ebé ke ita kaben, ita harii família, osan la'ós ha'u-nian mesak de'it. I desizaun ne'ebé ke ita foti, se la iha koordenasaun ho família, ho feen, bele mosu konsekuénsias todan ba família tomak. Ohin ha'u ko'alia mós kona-ba domin. Domin sakrifisiál. Pasiénsia. Difisil, maibé ita sei avansa hamutuk. Terus, maibé ita sei avansa hamutuk. Sakrifísiu. Ne'e domin sakrifisiál ba malu. Respeita malu. Ajuda malu. Tolera malu. I domin romántiku. Ohin ha'u dehan, hodi fó sai liafuan midar ruma. Hodi sosa hadi'a ruma ba nia. Ah, mane sira, sosa ai-funan ruma. Doben, ida-ne'e ba ó, ha'u hanoin barak ó. Enkoraja nia. I ikus liu. Pilár ikus liu ba família. Maromak. Maromak tenke sai baze ba ita-nia família. Maromak tenke sai baze ba ita-nia uma-kain. Maromak tenke sai Versíkulu 33. Buka primeiru Maromak. Difisil buka Maromak. Solteirus buka Maromak. Susar nafatin ho Maromak. Dehan Maromak, ha'u-nia família pertense ba Ita-Boot. Ha'u-nia irmaun sira pertense ba Ita-Boot. Ah, Maromak, ha'u seidauk hola malu, ha'u seidauk hola feen, ha'u seidauk hola mane. Maromak, ajuda ha'u para ha'u harii ha'u-nia família iha Ita-Boot nia futar ain. Pertama João kapítulu 3. Na'i nia domin boot tebes ba família. Maromak nia domin boot ba família. Gálatas kapítulu 6, versíkulu 10. Na'i nia halo buat ne'ebé di'ak, buat ne'ebé furak ba família. Entaun, hodi ha'u remata, ha'u hakarak enkoraja ita-boot sira ne'ebé iha ne'e, ne'ebé iha transmisaun direta, ne'ebé akompaña ami liuhusi vídeo. Ha'u hakarak dehan ba ita-boot sira, ha'u hanesan Josué iha tempu krize. Josué nia foti desizaun iha tempu krize. Nia dehan, ha'u no ha'u-nia família foti desizaun hodi serve Maromak. La'ós ema seluk mak hatete ba nia. Nia dehan, ha'u-nia família pertense ba Maromak. Iha mundu ne'ebá ne'e susar, maibé ha'u serve ba Maromak, ha'u no ha'u-nia umakain. Iha mundu ne'ebá ne'e terus, maibé ha'u no ha'u-nia família ami serve ba Maromak. Iha mundu ne'ebá problemas oioin, maibé ha'u no ha'u-nia família ami serve Maromak. I ha'u hakarak enkoraja ita-boot. Mezmu ke difisil, mezmu ke dala ruma ita haree, pastór, agora iha uma laran difisil tebes. Pastór, iha uma laran agora susar boot. Foti desizaun hodi serve Maromak. Ah, pastór, ha'u-nia pai lakohi, ha'u-nia mãe lakohi, maibé ita bele foti desizaun hodi dehan, Maromak, ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe pertense ba Ita-Boot. Keta lakon ita-nia família. Keta lakon ita-nia família. Mai ita hamriik. Ha'u hakarak konvida ita-boot mós ne'ebé iha uma hodi hamriik, hodi dehan ba Maromak, Maromak, toma konta ba ha'u-nia família. Toma konta, Señór, ba ha'u-nia pai, ba ha'u-nia mãe, ha'u-nia irmaun, ha'u-nia alin sira, sira-nia moris. Toma konta, Señór Jesus. Ami iha ne'e, iha igreja, ami iha grupu limitadu de'it. Tanba tuir protokolu ne'ebé Ministériu Saúde fó sai. Maibé ami hakarak halo orasaun ba Timor, ba kada família, ba kada joven ne'ebé foti desizaun hodi harii família, ba kada feen, ba kada la'en, ba kada oan sira, kada família iha nasaun doben ida-ne'e bele hela iha Na'i Maromak nia bensaun nia okos. Mai ita halo orasaun. Señór Jesus, ami halo orasaun, Señór. Família, projetu Ita-Boot nian. Ita-Boot maka kria família. Agora tempu krize, Señór, iha famílias barak ne'ebé sira hakarak divórsiu. Sira hakarak haketak malu tanba la iha ona fidelidade, la iha ona komunikasaun, Señór. La iha ona, Señór, akompañamentu, planejamentu kona-ba finansas. La iha ona Señór Domin, la iha ona Maromak. Agora, señór, iha lockdown mosu, violénsia doméstika aumenta ba beibeik. I ami halo orasaun ba família sira, Señór. Ohin família sira ne'ebé ke enfrenta problemas agora, Na'i. Sira bele, Señór, foti desizaun hanesan Josué, hodi serve Ita-Boot, Señór. Maromak abensoa família sira hotu iha rai doben ida-ne'e. Hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Amen. Ita bele tuur fila fali. Ha'u hakarak enkoraja ita-boot sira hodi share, hodi kompartilla vídeo ida-ne'e. Se karik ita-boot hakarak kontaktu ho ami, 7641 8758. Ha'u-nia orasaun maka Espíritu Santu bele vizita ita, bele vizita ita-nia família. Hodi Jesus Kristu nia naran, Na'i Maromak nia hadomi, Jesus Kristu nia grasa, komuñaun no konsolasaun Espíritu Santu nian, sei hamutuk ho Kristu nia igreja, to'o Jesus fila fali mai. Ita iha uma hatán amen. Maromak fó bensaun.